Национ телеуынад информацион службӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс, уе хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Битарты Вячеславы разамындимӕ ацыд проектон офисы ӕмбырд. Республикӕйы сӕргълӕууӕг йе ргом аздӕхта республикӕйы фӕндаггон лӕггӕдты рӕзтыл бакусын. Цӕуыл ма ныхас кодтой бӕрнон кусджытӕ, уый радзурдзыстӕм. Районы хицауадимӕ ӕрбадтыстӕм, уынаффӕ рахастам, цӕмӕй сын ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕкӕсӕм. Джиоты бинонтӕ фыдбылызы бахаудтой, сӕ хӕдзар басыгъд. Фыдбылызы иунӕг уӕвын ӕлгъысты хуызӕн у. Хӕрзгӕнджытӕ сын разынд, ӕххуыс сын цы хуызы ис бакӕнӕн, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Мӕ цард уыди фӕлӕу, ӕмӕ-иу арӕх ме мдзӕвгӕтыл худтӕн, цыма сӕ иу рӕнхъмӕ хӕссинаг нӕу. Фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ ӕнӕнцой поэт Хаджеты Таймуразыл фыццӕгӕм мартъийы сӕххӕст уыдаид 76 азы. Фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой мысӕн изӕр. Дзырдтой, цас ма йын бантыстаид, ууыл. Цӕгат Ирыстоны фӕндаггон лӕггӕдты рӕзтыл бакусын проектон офисы ӕмбырд ӕрныхас кодтой раззагдӕр программӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, ууыл. Республикӕйы сараздзысты ӕнӕкъуылымпытӕй базарад ӕмӕ логистикӕйы кластер. Битарты Вячеслав бахӕс кодта уӕлдай ӕргом инвестортимӕ куыстмӕ аздахын. Проекты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Ӕнӕкъуылымпытӕй базарад ӕмӕ логистикӕйы кластер саразын у Цӕгат Ирыстоны раззагдӕр программӕтӕй иу. Проекты концепци ӕмӕ логистикон инфраструктурӕ цы картӕмӕ гӕсгӕ арӕзт цӕудзысты, уый ныридӕгӕн у цӕттӕ. Сбӕрӕг кодтой объекты бынӕттӕ. Уыдзысты Уӕллаг Ларсӕй Кӕсӕг-Балхъары арӕны онг. Первый участок у нас, значит, по военно-грузинской дороге. Участок на 18 гектар. Здесь, по нашему мнению, должны располагаться торговые дома вместе с складскими помещениями, должна быть небольшая фасовочная линия. Также здесь запланирован гостинично-развлекательный комплекс. Проект этого комплекса у вас тоже на столе. Ну, уже не говоря о придорожном сервисе и стоянке для, как для большегрузных, так и для легковых машин. Къуылымпытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ сӕвзӕрой ӕрлӕууӕны бахизӕны ӕмӕ рахизӕны, уымӕн ӕмӕ зӕхх у федералон трассӕйы был. Битарты Вячеслав бахӕс кодта фӕндаггон комитетӕн фарстайыл бакусын, стӕй ма инвестортимӕ архайдмӕ фылдӕр ӕргом аздахын ӕмӕ сбӕрӕг кӕнын кластер саразынӕн цы бынӕттӕ снысан кодтой, уыдон искӕй дӕлбар сты ӕви нӕ, уый. Проблема вполне возможно может стать за тем, что мы не сможем найти инвесторов туда. Я бы хотел, чтобы эти земли были выделены под приграничное сотрудничество, под приграничную торговлю, понимаете? То есть то, о чем мы говорим. Находите инвесторов в Азербайджане, в Армении, в Грузии, в Турции, в Иране. Какие еще государства могут заинтересоваться и проезжают по этой дороге к себе домой? И давайте их привлекать, создавать им условия. Горӕтгӕрон районы кӕм фӕнд кӕнынц объекттӕ саразын, уыцы зӕхх у Росавтодоры бӕрны. Хаццон раттын кӕны дзы коммерцион куыст кӕныны фадат нӕй. Фарста райхалӕн ис фӕндаггон лӕггӕдты объекттӕ ӕрлӕууӕнӕй 35 метр дарддӕр саразгӕйӕ. Еще вопрос такой, то что они хотят расположить там 6 600 фур, но эстетически как это будет выглядеть, примерно, думаю, понимаем, то, что это будет ну, такое уродство. А мы предлагаем вот вместе с архитектором, если вы посмотрите на схему, то расположение фур такое, и между ними должны быть зеленые участки. То есть это более такой экологический вариант получается. Конечно, там воруется какое-то пространство и будет помещаться теперь не 600 фур, а там 350-400, но мне кажется, так было бы оптимально. Ныхас ма цыд логистикон инфраструктурӕйы объектӕн иу хуыз снысан кӕнын ӕркастыл. Фӕндаггон картӕ арӕзт у. Эскизты проект ӕмӕ конкурс саразынӕн бахъӕудзӕн 360 000 сомы. Бакусдзысты йыл ӕхсӕнадон архайджытимӕ иумӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн ӕххуыс, мӕгуырдзинадимӕ тох, амалхъомад ӕмӕ бархионты фарстатӕ. Ацы хъуыддӕгтыл вице-премьер Азымты Иринӕ ӕрдзырдта Дыгуры районы ӕмбырды рӕстӕг. Бабар кодта инноваци, амалхъомад ӕмӕ бархиондзинады къабӕзты рӕзтӕн ног фадӕттӕ аразын. Уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы спорт ӕмӕ культурӕмӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Астӕуккаг ахуырады хӕрзхъӕддзинад Дыгуры районы хъӕуы фӕхуыздӕр кӕнын. Скъолаты ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый ӕнӕхъӕн бӕстӕйы райхалинаг фарста у. Азымты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ дӕсны специалистты цӕттӕ кӕнын хъӕуы ӕвӕстиатӕй. Районы разамынд ӕмӕ ахуырады министрадӕн бабар кодта ууыл бакусын. Ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн хъӕуы ӕххуыс кӕнын. Зӕгъӕм, «Учитель года» конкурсы регионалон къӕпхӕн уымӕн у хорз ахъаз. Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй ма республикӕйы хуыздӕр ахуыргӕнӕгӕн лӕвар кӕнын ӕртӕуатон ног фатерӕй дӕгъӕлтӕ. Если школа попадает в перечень школ со стабильно низкими результатами, значит директор школы в этой школе образовательным процессом не руководит. Значит директор не посещает уроки, значит завуч не посещает уроки, значит нет повышения квалификации учителей, значит особо учебного процесса нет, образовательного процесса. Иу ахсджиаг хъуыддаг ма мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны программӕ. Абоны бонмӕ районмӕ ӕрбацыд 106 курдиаты. Паддзахадимӕ социалон бадзырдтӕ бафыстой дыууын цыппар бинонтӕ. Ӕххуыс хъӕуы цӕрджытӕн куыст ссарыны хъуыддаджы, амалхъомады ӕмӕ хи хӕдзарад байгом кӕнынӕн. Азымты Иринӕ бабар кодта алы курдиатыл дӕр бакусын. Ӕххуысцух бинонты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнынӕн мадзӕлттӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзысты. Уымӕ йе ргом здахы республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Программӕйы фӕлгӕты куыст ссардтой аст адӕймаджы. Фараст амалхъом адӕймаджы райстой ӕхцайы фӕрӕзтӕ, фосы хӕдзарад байгом кӕнынӕн бадзырдтӕ фыст ӕрцыд авдимӕ. Азымты Иринӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ профилон министрадтӕн мӕгуырдзинадимӕ тох кӕнын хъӕуы ӕмдыхӕй. Но если мы говорим о благосостоянии нашего населения, говорим о том, что мы правительство и там органы местного самоуправления, мы эту работу должны проводить совместно. Поэтому, так как работа достаточно объемная и серьезная и непростая, все-таки пилотировать с такими проектами достаточно непросто. Значит, я поручила комитету занятости, в частности Альбине Анатольевне, оказать это содействие Министерству труда, и полностью комитет занятости, служба занятости взяла на себя вот это направление по содействию в трудоустройстве. Дарддӕр дзырдтой фӕсивӕдон политикӕйы паддзахадон программӕйыл. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг ам дӕр загъта йӕ фиппаинӕгтӕ. Ӕрыгон фӕлтӕры риссагдӕр фарстатӕм хъӕуы фылдӕр ӕргом аздахын. Инноваци, амалхъомад ӕмӕ бархиондзинады къабӕзты рӕзтӕн ног фадӕттӕ аразын. Культурӕ дӕр рохуаты нӕ баззад. Районы ис бирӕ ног ӕмӕ бындуронӕй цалцӕггонд культурӕйы хӕдзӕрттӕ. Азымты Иринӕ бахӕс кодта сывӕллӕтты фылдӕр аивадон ӕрмадзтӕм ӕмхиц кӕнын. Вице-премьерӕн ахсджиаг у, цӕмӕй районы спортимӕ йӕ цард бабӕттын кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ скӕнын. Уазиты Зӕлинӕ, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ацы аз йӕ тыхы бацыд мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕ. Уый руаджы республикӕйы цӕрджытӕ алы къабӕзты сӕ бон у ӕххуыс райсын. Социалон контракт бафысгӕйӕ программӕйы архайджытӕ райсдзысты материалон ӕххуыс. Профилон ведомствоты специалисттӕ фембӕлдысты Мызуры цӕрджытимӕ. Бӕстондӕрӕй сӕ базонгӕ кодтой программӕимӕ. Уыртаты Маринӕ хуыйын райдыдта йӕ сабибонтӕй, уӕд-иу йӕ куклатӕн уӕлӕдарӕс хуыдта. Стӕй уӕд скъолайы фӕстӕ райдыдта хуыссӕны цъӕрттӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕсыл архайын. Абон дӕр йӕ куыстыл у тынг ӕнувыд, фӕнды йӕ йӕ продукцийы хуызтӕ фӕфылдӕр кӕнын. У меня очень много задумок по художественным каким-то вот подушечки декоративные, там одеялка. Ну, идея, да, там вот вышивание я хочу, вот именные какие-то изделия. Вот у нас в Мизури нету, в городе-то есть, но Йӕ уарзон куысты хӕстӕй кӕнынӕн ныртӕккӕ Маринӕйӕн фадат нӕй, куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъуымӕцтӕ зынгӕ фӕзынаргъдӕр сты. Афтӕмӕй та йын йӕ куыстӕн адӕм стыр аргъ кӕнынц. Маринӕ цӕры йӕ фыртимӕ, сӕхи дарынц, цы бахойы, уый ӕххуысӕй. Мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны программӕйы тыххӕй куы фехъуыста, уӕд уайтагъд сфӕнд кодта дзы бацархайын. Ӕртӕккӕ мӕ бафӕндыди, мӕнӕ цы программӕ фӕзынди, мӕ цӕй тыххӕй стӕхион, уый тыххӕй мӕ материал хъӕуы. Мӕ уый тыххӕй мӕ фӕнды ацы программӕ участвовать кӕнын. Программӕйы чи архайы, уыдонимӕ бафыссынц социалон бадзырдтӕ. Мызуры цӕрджытӕн бӕлвырдӕй радзырдтой, цавӕр хуызы райсӕн ис ӕххуыс, ууыл. Программӕйы руаджы бакусӕн ис амалхъомдзинады рӕзтыл. Бизнес-план саразынмӕ фӕкӕсынц амалхъомдзинадӕн ӕххуысы фонды специалисттӕ. Зӕхх кӕнӕ фосы куыст кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн радих кӕндзысты 100 000 сомы бӕрц. Уыимӕ ма программӕйы фӕлгӕты ӕгуыст адӕмӕн фадат ис куыст ссарынӕн дӕр. Иногда Хатгай адӕймагӕн зын вӕййы ног куысты. Арӕхдӕр мызд гыццыл кӕй у, уый аххосӕй. Социалон контракт ӕххуыс кӕны адӕймагӕн цалдӕр мӕйы дӕргъы. Цыппар мӕйы дӕргъы паддзахад дих кӕны 10 599 сомы. Мыздимӕ ма исдзыстут уыцы фӕрӕзтӕ дӕр. Уыцы рӕстӕгмӕ куыстыл фӕцалх уыдзыстут ӕмӕ уын дарддӕр ӕнцондӕр уыдзӕн. Мызуры бафыстой фондз социалон бадзырды, баст сты куыст ссарынимӕ. Курдиӕттӕм кӕсы сӕрмагонд къамис. Цавӕр гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын хъӕуы, стӕй адӕмы ӕппӕт фӕрстытӕн дзуапп дӕттынц социалон лӕггӕдты бирӕвӕрсыг центрты. Условия достаточно приемлемые. Программӕ у стыр пайда ӕххуысцух адӕмӕн. Фӕнды нӕ, цӕмӕй дзы адӕм ма тӕрсой, уӕндондӕрӕй дзы архайой. Ӕххӕст кӕнын ӕй райдыдтам 2021 азы. Социалон бадзырдтӕ ныридӕгӕн фыссынц республикӕйы цӕрджытимӕ. Программӕйы фӕлгӕты ис цымыдисаг проект дӕр. Дарддӕр дӕр ацы куыст кӕндзыстӕм. Ныфс нӕ ис, мӕгуырдзинады уавӕр кӕй раивдзӕн йӕ руаджы. Пелиты Сабинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кӕд нысангонд фӕткы домӕнтӕ фӕлӕмӕгъдӕр кодтой, уӕддӕр маскӕтӕ дарыны уагӕвӕрд нырма ис йӕ тыхы. Пандемийӕйы рӕстӕг хи уӕлдай тынгдӕр хъахъхъӕнын хъӕуы ӕхсӕнадон бынӕтты ӕмӕ транспорты. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ дарддӕр аразынц рейдтӕ. Ацы хатт сӕ балцӕй разыйӕ баззадысты ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Маскӕтӕ ӕмӕ дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕ кассӕйы цур Цӕгат Ирыстоны дуканитӕ дарддӕр ӕххӕст кӕнынц санитарон домӕнтӕ. Дуарыл фенӕн ис ӕнӕ маскӕтӕй мидӕмӕ цӕуӕн нӕй, зӕгъгӕ, хъусынгӕнинаг. Республикӕйы базарадон бынӕтты низӕй хи бахизынӕн ӕппынӕдзух аразынц ӕдасдзинады мадзӕлттӕ. Ӕлхӕнджытӕй та уый зӕгъӕн нӕй, фӕлхасгӕнджытӕй маскӕтӕ дарынц стӕмтӕ. Вот в таком возрасте, как я. Ӕз цы кары дӕн, уыцы адӕм хъуамӕ ӕнӕмӕнг дарой маскӕтӕ, нӕ иммунитет хъӕддых нал у, низтӕ нӕм ӕмхиц сты. Уымӕ гӕсгӕ ӕз маскӕ дарын мӕхи хъуыдыйӕ. Стыр дуканиты, ӕхсӕнадон транспорты ӕз ӕнӕ маскӕ нӕ вӕййын. Ӕнӕниздзинадыл чи хъуыды кӕны, уыдоны нымӕц къухы ӕнгуылдзтыл анымайӕн ис. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ карантины фӕткы домӕнтӕ куы фӕлӕмӕгъдӕр кодтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ та уӕвгӕ дӕр уый хыгъд зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын хъӕуы бардзырд маскӕтӕ ӕхсӕнадон бынӕтты ӕнӕмӕнг дарыны фӕтк нӕ систа. Маскӕтӕ дарын никӕйуал фӕнды. Кӕцыдӕртыл ма фенӕн ис, ӕлхӕнджытӕ нын афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ махмӕ уыцы бар нӕй, цӕмӕй сӕ маскӕ скӕныны тыххӕй бауромӕм. Афтӕ сӕм кӕсы ӕмӕ низ фӕсаст, эпидеми фӕцис. Фӕлӕ нӕ кусджытӕ иууылдӕр сты маскӕтӕ ӕмӕ ӕрмкъухты. Уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн нӕй, зӕгъынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ. Кӕд вакцинаци райдыдта, уӕддӕр прививкӕгонд цӕрджыты нымӕц нырма у хӕрзчысыл. Коллективон иммунитет кӕй хонынц, ууыл ӕууӕндын ӕгӕр раджы у. Сӕргълӕууӕг Вячеслав Зелимхани фурт Битарти е указ равардта уой фӕдбӕл ӕма кӕмидӕрти кампаний медӕги, зиани медӕги маскӕ даргӕ нӕбал ӕй, ма уоми ӕнгъезуй дӕсӕмӕ дууинсӕй адӕймагемӕ фулдӕр ӕмбурд кӕнун, ма ечи хабарӕн уже ӕзмӕлун барӕ равардта адӕмӕн. Фал уомӕй рахезгӕ адӕмӕй раз нӕ балдӕртӕнцӕ сӕ фулдӕретӕ ма уотӕ бангъалдтонцӕ маскӕ даргӕ некӕми бал. Еума хатт дӕр мин ӕй зӕгъун, маскӕ ма даргӕй, уа остановка, уа супермаркет, уа торговый центр, уа базар, уа адӕм берӕ кӕми ес, тумбул кӕми кӕнунцӕ, ӕмбурд кӕми кӕнунцӕ, уоми даргӕй. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ ӕхсӕнадон транспорты ӕмӕ дуканитыл рейдтӕ дарддӕр дӕр араздзысты. Сӕрмагонд фӕдзӕхстытӕ чи не ххӕст кӕна, уыдон ӕфхӕрд цӕудзысты закъонмӕ гӕсгӕ, суанг ма сын сӕ куыст дӕр бауромдзысты. Брытъиаты Феликс, Хъараты Маринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Беслӕны Джиоты бинонтыл ӕрцыд фыдбылыз. Ӕхсӕвы сӕ тарфынӕй рӕстӕг ӕваст сӕ хӕдзарыл зынг схӕцыд. Бафтыдта йыл ӕй, хӕдзары цы хъармгӕнӕн уыдис, уый. Нырма уал ӕбӕрӕг аххосӕгты тыххӕй срӕмыгъта ӕмӕ дӕ балгъитӕг дӕр афтӕ. Бинонтӕн ма суанг сӕ гӕххӕттытӕ дӕр басыгъдысты. Ӕмӕ ма уыдонӕн кӕд исты рхъуыдыгӕнӕн ис, уӕд Хӕдзары хицауы фӕстӕмӕ ничиуал раздахдзӕн. Фыдбылыз ын йӕ цард аскъуыдта. Амондӕн, Джиоты бинонтӕн баххуыс кӕнын кӕй фӕнды, ахӕмтӕ дӕр разыны. Цавӕр ныфсытӕ сын ӕвӕрынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕхсӕвыртӕ сахатыл ӕнӕнхъӕлӕджы тыхджын гуыппӕй райхъал стӕм иууылдӕр. Ахӕм ныхӕстӕ Джиоты Алан загъта дыууын ӕвдӕм февралы цы фыдбылыз ӕрцыд сӕ хӕдзары, уый тыххӕй. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хъармгӕнӕны куыст нӕ фӕрӕстмӕ, уайтагъд зынгсирвӕзт йе взӕгтӕ ӕгас хӕдзарыл бафтыдта. Ныййарджытӕ ӕд фондз сывӕллоны цы акодтаиккой, уый нал зыдтой. Гуыппы фӕстӕ Мӕ фыд залӕй рацыди ацырдӕм коридорыл, мах та рудзгуытӕм агӕпп ластам. Мах ам фембӕлдыстӕм мӕ фыдимӕ, фыд уже бадти къӕсӕргӕрон. Мӕ, мӕ хистӕр ӕфсымӕр ма мидӕмӕ багӕпп ласта, гъӕлттӕ мӕ, мӕ фыдмӕ мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр ма хӕзӕрӕзты. Хъыгагӕн, бинонты хицауы, сывӕллӕтты фыды йӕ хъӕдгӕмтты аххосӕй адзал ӕрӕййӕфта. Фыдбылызы цау ӕртӕ боны куы рацыд, уӕд рынчындоны амард. Бинонтӕн сӕ гӕххӕттытӕ басыгъдысты. Ныртӕккӕ ма хӕдзарӕй баззад ӕрмӕст сыгъд цӕджындзтӕ, саст рудзгуыты згъӕлӕнтӕ, милайӕ чи нал зыны, ахӕм дзаумӕттӕ. Бинонтӕ ныр цӕрынц сӕ хӕстӕджытӕм, фӕлӕ уал сӕ фарсмӕ чи балӕууыд, ахӕмтӕ Хуыцауы хорз, блин. Бинонтӕ ныр цӕрынц сӕ хӕстӕджытӕм, фӕлӕ уал сӕ фарсмӕ чи балӕууыд, ахӕмтӕ Хуыцау хорз ӕмӕ разынд. Кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ сын ӕххуыс кӕнынц. Адӕмы ппарынц, ӕхсайӕ дӕр кӕсынц, дзаумӕттӕ дӕр ӕрвитынц, бирӕ дзаума рарвыстой же адӕм, мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Бинонты ныр ӕвӕстиатӕй сног кӕнын хъӕуы сӕ гӕххӕттытӕ. Ныфсытӕ сын вӕрынц, афтӕ Беслӕны Стыр Ныхасы уӕнгтӕ дӕр хъуамӕ хӕдзары сӕр баивой. Иннӕтӕ сын зӕрдӕ бавӕрдтой хӕдзары къултӕ ногӕй байсӕрдынӕй. Рахизфарсы районы администрацийы минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ зынвадат уавӕрты бахауӕг бинонты сӕ фыдбылызы иунӕгӕй нӕ ныууадздзысты. Аразынӕн цы ӕрмӕджытӕ хъӕуы, уыдонӕн номхыгъд бацӕттӕ кӕна ӕмӕ нӕ радта, ӕмӕ уыцы аразынты ӕрмӕджытӕ мах балхӕндзыстӕм ӕмӕ йын сӕ ратдзыстӕм. Стӕд Аланимӕ куы фембӕлдыстӕм, уый фӕстӕ нӕ районы хицауадимӕ ӕрбадтыстӕм ӕмӕ уынаффӕ рахастам, цӕмӕй сын ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕкӕсӕм. Стӕд ма хъыг дӕр баййӕфтой, сӕ гӕххӕттӕ басыгъдысты уымӕй, ӕмӕ сӕ гӕххӕттӕ цӕмӕй сын тагъддӕр радтой, уыдонмӕ дӕр нӕ хъус дарӕм, ӕмӕ сын сӕ цӕмӕй бацалцӕг кӕной ӕмӕ сын сӕ бабӕлвырд кӕной ӕмӕ сын сӕ радтой афойнагыл уый тыххӕй. Фыдбылызы иунӕг уӕвын ӕлгъысты хуызӕн у. Амондӕн Джиоты уыцы фыдӕх нӕ фӕци. Баххуыс кӕнын ма кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр ахӕм бар ис. Бинонтӕ цӕрынц Набережная, зӕгъгӕ, уынгыл. Уӕвгӕ канд ӕхцайыл нӕ цӕуы ныхас. Вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ зӕрдӕйы ахаст бинонты тыхыл тых бафтауы, кӕд ацы хатт афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд. Пелиты Сабинӕ, Рӕмонты Олег, Ирыстоны хабӕртты. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты фӕсарӕйнаг студенттимӕ акодтой экстремизмы фӕдыл профилактикон ныхас. Фӕсивӕдимӕ фембӕлдысты профилон уагдӕтты минӕвӕрттӕ, равдыстой сын социалон роликтӕ. Профилактикон мадзалы сӕйраг нысан – фӕсивӕды патриотон хъомыладыл ӕмӕ нациты хӕлар ахастдзинӕдтыл бакусын, уыимӕ ма рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн терроризм ӕмӕ экстремизмы ныхмӕ мадзӕлттӕ аразын. Радзырдтой сын закъонмӕ гӕсгӕ знаггадгӕнджытӕ дзуапп куыд дӕттынц, уыимӕ ма терроризм ныры дуджы цы зиан хӕссы, уый тыххӕй. Уӕлдай къӕрцхъусдӕр уӕвын хъӕуы социалон хызӕгты. Мадзалы кӕрон студенттӕн байуӕрстой буклеттӕ сӕ хӕстӕ ӕмӕ бартимӕ информациимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрбацыдысты фыццаджыдӕр сӕхицӕн професси самал кӕнын. Фӕлӕ йӕ зонӕм, уыдонӕй бирӕтӕ сты ахӕм паддзахадтӕй, кӕцыты экстремисттӕ ӕмӕ террористтӕ сӕ уӕлх хабӕрттӕ кӕнын нӕ уадзынц. Ӕмӕ цӕмӕй уыдоны дӕр бахъахъхъӕнӕм, ӕмӕ нӕхи кӕстӕрты дӕр, уый тыххӕй семӕ ӕрвылбон ӕмбӕлӕм ӕмӕ сын профилактикон ӕмбырдтӕ, раныхӕстӕ, ӕрмӕгтӕ, видеороликтӕ ӕвдисӕм, дзурӕм, амонӕм, цӕмӕй мах ӕхсӕн, нӕ республикӕйы бирӕ адӕмыхӕттытӕ цӕры, уыдоны хсӕн сӕхи ссарой ӕмӕ зылын фӕндагыл ма ацӕуой ӕмӕ мах кӕстӕрты дӕр зылын фӕндагыл ма сардауой, уый фӕдыл. Тӕргӕйтты мӕйы фыццаг бон 76 азы сӕххӕст уыдаид зынгӕ ирон поэт Джусойты Хаджеты Таймуразы райгуырдыл. Йӕ алы ӕмдзӕвгӕйы алы рӕнхъы дӕр ис арф философи. Цыбыр, фӕлӕ цӕхӕркалгӕ цардвӕндагыл рацыд ирон дзырдаивады зиууон. Ис дунеон поэзийы хуыздӕрты мвӕзадыл. Йӕ цард ӕмӕ йе сфӕлдыстады кадӕн нын номарӕн изӕр сарӕзтой национ зонадон библиотекӕйы. Ам ӕрӕмбырд сты Хаджеты Таймуразы ном зынаргъ кӕмӕн у, уыдон. Афтӕ ма йӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ йӕ хорз чи зыдта, ӕрдхорд кӕмӕн уыди, уыдон дӕр. Не сси паддзахадон хӕрзиуджыты хицау ӕмӕ сӕм хӕлӕг дӕр никуы бакодта. Йӕ уд сыгъдӕг кӕй уыд, гӕды ныхас кӕй нӕ уарзта, мӕнг ӕнкъарӕнтӕ йӕм кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй адӕмӕн уыдис уарзон. Тӕппуд нӕ уыдтӕн, хинӕвӕрдтон мулкыл, Ӕздӕт тӕлтӕг, мӕ цард уыди фынау, ӕмӕ-иу арӕх ме мдзӕвгӕтыл худтӕн, цыма сӕ иу рӕнхъмӕ хӕссинаг нӕу. Хаджеты Таймураз ирон литературӕйы ныууагъта ӕнӕхъӕн поэтикон дуне, аргъӕутты бӕстӕйау алӕмӕттаг. Цы ис уымӕй бӕллиццагдӕр цыфӕнды адӕмы литературӕйӕн дӕр? Кӕд фӕндзай иу аз йеддӕмӕ нӕ рацард, уӕддӕр ныууагъта рӕсугъд фӕд йӕ дзыллӕйы астӕу. Сыгъдӕгзӕрдӕйӕ фыста райгуырӕн уӕзӕгмӕ уарзондзинадыл. Йӕ ирд рӕнхъытӕ зӕлланг кӕнынц ӕрыгон фӕлтӕры хсӕн ныр дӕр. Мӕлӕн дын нӕй, мӕ фыдӕлтӕм ӕвзаг. Дӕ зӕронды мад у ацы зӕххы къори, ӕмӕ куы сӕфай, ма зӕгъӕд знаг. Сӕфы уӕд демӕ дунейы истори. Уалдзӕджы фыццаг бон райгуырди Хаджеты Таймураз, ӕмӕ уалдзӕгау у нӕрӕмон. Йӕ диссаджы лирикон ӕмдзӕвгӕты тыххӕй йӕ бирӕтӕ хуыдтой ирон Есенин. Йӕ чингуытӕ цӕуын райдыдтой 1973 азӕй фӕстӕмӕ. Мысӕн изӕрмӕ йын бацӕттӕ кодтой йӕ уацмысты ӕмбырдгондты равдыст дӕр, сарӕзтой йӕ проект антологийы фӕлгӕты. Ӕрбахуыдтам Таймуразы ӕмбӕлтты. Абон, абон нӕм саккаг кодта Касаты Батрадз. Уый у Рӕстдзинады корреспондент ӕмӕ ирон поэт. Ӕрбахуыдтам йӕ хӕрзхойы Клавдияйы Григорьевнӕйы. Ис нӕм уазджытӕ Хуссарӕй дӕр. Ӕмӕ сын сӕ размӕ равӕрдтам чингуыты равдыст, бакӕсдзыстӕм ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, тӕлмацтӕ дӕр. Хорзӕй чи зыдта, ӕрдхорд кӕмӕн уыди, уыцы адӕм, культурӕйы сгуыхт кусджытӕ ӕмӕ фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ цымыдисаг афӕлгӕст сарӕзтой йӕ цард ӕмӕ йе сфӕлдыстадыл. Ӕмӕ дзы ӕппӕт кӕронӕй загъта, кӕд ирон лӕджы хъысмӕт у афтӕ. Касаты Батрадз ӕрыгоны бонтӕй фӕстӕмӕ уыд Хаджеты Таймуразы ӕрдхорд. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй бирӕ азты иумӕ фӕцардысты ӕмдзӕрӕны дӕр. Хоны йӕ диссаджы сыгъдӕгзӕрдӕ, хиуылхӕцгӕ, кӕм хъуыди, уым та ӕнӕсӕттон адӕймаг. Ныффыста йыл бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ йӕ удыгасӕй дӕр ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр. Цы сфӕлдыста, уыдон абон, зӕгъӕм, дунейы ӕмӕ Европӕйы бӕстӕйы хуыздӕр поэттӕ хуынтимӕ хӕссынц алчидӕр йӕ сфӕлдыстадон хуын, уӕд Таймуразы хуын дӕр уым сфидауид цыфӕнды егъау поэзийы фынгыл дӕр. Хаджеты Таймуразыл йӕ цардвӕндагы иу хатт чи бамбӕлд, уыдон сӕхи стыр амондджыныл нымайынц. Йӕ мадызӕнӕг Клавдия дӕр уӕззау зӕрдӕйӕ мысы йӕ номдзыд ӕфсымӕры, фӕлӕ йӕ кой кӕнгӕйӕ йӕ цӕстытӕ калынц цины тӕмӕнтӕ. Уыди романтикмӕ имӕ хуымӕтӕджы ныхасгӕнӕн нӕ уыди. Бирӕ цыдӕр фӕндтӕ йӕм уыдис Таймуразмӕ, фӕлӕ йын нӕ рауадысты, Хуыцау ын сӕ нӕ бауагъта сӕххӕст кӕнын. Фӕлӕ ерын йӕ уыцы цы нӕ йын бантысти, уый адӕмӕй афтӕ бирӕ уарзынц, афтӕ адӕмӕй йе мдзӕвгӕтӕ мӕнӕ абоны изӕр дӕр ӕимӕ баст у. Цас бацӕттӕ кодтой зарджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕрбацыдысты адӕммӕ, алкӕмӕн дӕр у йӕ удӕн ӕввахс чи у, ахӕм лӕг. Ӕмӕ уымӕй хуыздӕр цы и? Йӕ сфӕлдыстад адӕмы зӕрдӕйы цӕры ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕрдзӕни бирӕ азты. Мӕ уый уыд йӕ мӕт, йӕ бӕллиц ӕмӕ йын ӕххӕст кӕны Таймуразӕн. Ацы аз хъуамӕ мыхуыры рацӕуа Таймуразы уацмысты радон ӕмбырдгонд. Ирыстоны дзыллӕйӕн та фадат уыдзӕн йӕ сызгъӕрин рӕнхъытӕ кӕсынӕн, царды тых сӕ исынӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Стъол хъазгӕ теннисӕй гом турнир сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Ссардтой дзы Калоты Георгийы ном. Архайдтой дзы колледжты ӕмӕ техникумты студенттӕ, ӕдӕппӕтӕй фӕндзай адӕймаджы. Калоты Георгий йӕ рӕстӕджы ахуыр кодта Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг техникумы. Ӕстдӕсаздзыд лӕппуйӕ ӕфсады уӕвгӕйӕ бахауд Афганистанмӕ. Дыууӕ азы фӕстӕ сыздӕхт уӕззау цӕфтимӕ, баззад ӕнӕкъахӕй. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ ныфс нӕ саст, ӕххуыс кодта ветерантӕн, уыд ӕхсӕнадон архайӕг, куыста фӕсивӕды патриотон хъомыладыл. Калоты Георгий амард 2017 азы. Цы ахуыргӕнӕндон каст фӕцис, уымӕй абон дӕр ӕрымысынц. Алы аз та фӕндзӕм мартъийы йӕ гуырӕнбоны саразынц номарӕн мадзӕлттӕ. Пригласили все учебные Ӕрбахуыдтам республикӕйы астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕртты, ӕдӕппӕтӕй 13 командӕйы. Фыццаг ӕртӕ бынаты чи бацахса, уыдоны схорзӕхджын кӕндзыстӕм кубоктӕй ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Калоты Георгийы номыл турнир уыдзӕн ӕрвылазон. Уый уыд нӕ рауагъдон. Кусгӕ дӕр ам кодта. Нӕ техникум, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕй у сӕрыстыр. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта турнир волейболӕй. Архайынц дзы 2008-ӕм, 2009-ӕм азы гуырд сывӕллӕттӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ командӕтӕ ссыдысты Волгоград, Мӕскуы ӕмӕ Ростовӕй. Ӕдӕппӕтӕй фараст къорды. Командӕтӕ акӕндзысты фӕйнӕ аст хъазты кӕрӕдзиимӕ. Бирӕ рӕстӕг сын пандемийӕйы аххосӕй фембӕлыны фадат нӕ уыд. Ныр сӕ бон у сӕхи равдисын ӕмӕ сӕ тыхтӕ бавзарын. Спортсменты хсӕн ис нӕ командӕ «Аланочка» дӕр. Ирыстойнаг волейболисткӕтӕн ацы ерыстӕ сты фыццаг. Турнир аразӕг у республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад. Идет круговая система. Командӕтӕ кӕрӕдзиимӕ фӕйнӕ иу хъазт акӕндзысты. Уый ахсджиаг хъуыддаг. Фыццаджыдӕр уымӕн, ӕмӕ командӕты ӕмвӕзад иухуызон нӕу, цӕмӕй сӕ алчидӕр йӕхицӕн фӕлтӕрддзинад райса. Нӕ ныхмӕлӕуджытӕ нын зонгӕ дӕр не сты, фӕлӕ бацархайдзыстӕм хуыздӕрты хсӕн уӕвын. Наверное, и дети соскучились. Сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ тренертӕ дӕр тынг мысыдысты ерыстӕ ӕмӕ ахӕм фӕлварӕнтӕ. Нӕ чызджытӕй чидӕр цыппар мӕйы тренировкӕ кӕны, чидӕр ӕртӕ мӕйы. Иу ныхасӕй, нӕ сӕйраг нысан у фӕлтӕрддзинад райсын. Уый у нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-йыл. Стауын зӕгъын, ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.